Abazaire okuhaburwa okukyenga kare entaranta z'abaana baabo n'eki barikwenda kuba n'obu babaire bari aha mukoro gw'okuhendera omwaka ahabw'eishomero rya Royal Day Care Centre and Kindergarten omuri Kabwohe Sheema. Mukuru w'eishomero eri, Natamba Naume naagira ngu nikikuru omuzaire okumanya omwana we eki arikwenda kuba bukiri kare reero akaba nikyo yaamushomesa. Omwana takurira aha ye eri talenti ye, omuzaire niiwe wamuyambaho abaasa kugikuza kandi nyentsya aba ow'omugasho. Tureebire abeshongozi baingi bari gye baine sente nyingi, twareeba abateezi b'emipiira nibo barikukizayo sente omu nsi. When holidays come noreeba abaana baburabura meaning teachers are doing a greater job than we do as parents. When now children are getting holidays we shall begin shouting aba baana aba baana but imagine they spend a lot of time at school than home. Aha hoona abazaire bashabirwe okurinda gye abaana baabo omu kihuumuro eki. Buri muzaire weena afeyo amanye omwana weye eki arikukunda ninga shi eki yakubaasa kukora. Ti mwana weena ngu ashemereire kushutama omu kilaasi ashome abe ow'okubanza. Kandi n'obu araabe ataaba ow'okubanza, n'obu araabe ataashoma gye, haine ekindi eki arikubaasa kukora gye kandi eki arikubaasa kumutunga. Omugandi, abazaire n'abakuza b'abaana bashabirwe okugirira abaana baabo obwire beitu kutari kubarekyera za TV zonka omu kihuumuro eki eki baatandika. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okuhendera etaamu ahabw'eishomero erya Elites Junior School omuri Kurano rya Mbarara City. Sam Asiimwe, ori mukuru w'eishomero eri naagira ngu abazaire b'erigyenda tibarikuheereza baana baabo obwire okuhurira ebi barikuba nibenda kubagambira. Tushangire ngu abazaire baingi bari bize munonga tibaine bwire bw'abaana omu bihuumuro. Mbwenu twaba nitushaba abazaire n'obu bariyo nibakora emirimo mingi kwonka bagireho obwire baganireho n'abaana baabo. Hoona abakuru b'eishomero bashabirwe okukunda abashomesa baabo kiyambe abeegi kushoma gye. Abazaire, eki n'ekihuumuro kiraingwa. Abaana mushemereire kubahurikiza ebintu ebi barikubagambira. Hariho ebintu ebi barikuba nibabagambira mukabiima amaisho mukanga kubahurikiza. Egi niyo tayimu, eki ekihuumuro nikiraingwa, mubagirire obwire abaana muhurikize ebigambo ebi barikubagambira mubagarukyemu. Hawa TV West, Susan Kyarisiima.